Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 4 farklı kış çayı tarifi vereceğim. Hepsi birbirinden güzel ama daha da önemlisi içinden geçtiğimiz bu zorlu dönemde sağlığımız için oldukça yararlı tarifler. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. En çok hangi çayı beğendiğinizi yorum olarak yazarsanız da çok sevinirim. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. İlk çayımızın malzemeleriyle başlayalım. Bir tutam ıhlamur kullanacağım. Bir tane elmam var. Bunu dilimleyeceğim. Bir dilim limonum var. Burada da bir küçük parça zencefilim var. Bir tane çubuk tarçınım var. 3 tane karanfilim var. Hadi o zaman çayın yapılışına geçelim. Demliğimi alıyorum. Eğer böyle bir demliğiniz yoksa çaydanlık da kullanabilirsiniz. Bir tutam ıhlamuru ekliyorum. Bir tane elmayı küçük parçalar halinde ekliyorum. Çubuk tarçını ekliyorum. Bir dilim limonu ekliyorum. 3 tane karanfili ekliyorum. Bir küçük parça taze zencefili ekliyorum. Üzerine kaynamış su ile dolduruyorum. Çayımı yaklaşık 8-9 dakika demlenmeye bırakacağım. Eğer siz çaydanlıkta yapacaksanız en kısık ateşte 8-9 dakika demlendirin. Fakat su kaynamasın, sadece suyun sıcaklığını koruyun. Evet, ilk çayım hazır arkadaşlar. İsterseniz bardağa da bir çubuk tarçın koyabilirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Şimdi ikinci çayımızın malzemelerine geçelim. 2 tane karanfilim var, bir tane çubuk tarçınım var, bir parça taze zencefilim var, bir de muskat var ama bu çok fazla tabii. Hepsini kullanmayacağım. Çok az, yarım çay kaşığı kadar rendeleyeceğim. Bunun haricinde bir tane poşet çayım var, bir su bardağı da sıcak süt kullanacağım. İkinci çayımızın yapılışına geçelim. Demliğimi yine alıyorum. 2 tane karanfile ekliyorum. Bir küçük parça taze zencefil ekliyorum. Çubuk tarçını ekliyorum. Yarım çay kaşığı muskat rendeliyorum. Poşet çayı ekliyorum. Bir su bardağı sıcak sütü ekliyorum. Kalan kısmını kaynamış su ile dolduruyorum. Yine çayımı yaklaşık 8-9 dakika boyunca demlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Evet, ikinci çayım da hazır. Yani şu an bu çayın kokusunu alabilmenizi isterdim. Gerçekten harika kokuyor. Herkese afiyet olsun. Sıra geldi üçüncü çaya. Hemen malzemelerden bahsedeyim. Burada 1 yemek kaşığı kuşburnu var. Burada 2 tane karanfil var. Bir tane çubuk tarçın var. Bir parça taze zencefil var. Ve bir dilim portakalın kabuğu var. Burada portakalın kabuğunu kullandığımız için dışını çok iyi yıkamanız gerekir arkadaşlar. Burası önemli. Burada ise böyle 1 yemek kaşığı kadar ada çayım var. Burada 1 yemek kaşığı kadar hibiskus var. Son olarak da bir tutam ıhlamurum var. Hadi o zaman 3. çayımızın yapımına geçelim. Yine her zaman olduğu gibi demliğimi alıyorum. 2 tane karanfil ekliyorum. Zencefili ekliyorum. 1 yemek kaşığı ada çayını ekliyorum. 1 yemek kaşığı hibiskusu ekliyorum. 1 yemek kaşığı kuşburnu ekliyorum. Çubuk tarçını ekliyorum. Portakal kabuklarını ekliyorum. Bir tutam ıhlamuru ekliyorum. Üzerini kaynamış su ile dolduruyorum. Bu tip çayların 8-9 dakika demlenmesi yeterli arkadaşlar. Yani 10 dakikayı bile bulmasına gerek yok. Evet, şimdi demlenmesini bekleyeceğim. Üçüncü çayım da hazır. Yalnız şu renge bakar mısınız lütfen? Cam gibi oldu gerçekten. Herkese afiyet olsun. Son olarak bir çay tarifim daha var. Bir dilim portakalım var. Sadece kabuk değil, bu sefer portakal dilimi kullanıyorum. Burada bir dilim limonum var. Şimdi burada 3 tane karanfil, çubuk tarçın ve 4 adet tane karabiber var.
Burada da 2 yemek kaşığı kadar yeşil çayım var. Şimdi tarife geçelim. 3 tane karanfili ekliyorum. Çubuk tarçını ekliyorum. 4 adet tane karabiberi ekliyorum. 1 dilim limona ekliyorum. 1 dilim portakala ekliyorum. 2 yemek kaşığı yeşil çayı ekliyorum. Üzerini kaynamış su ile dolduruyorum. Daha önce yaptığım gibi 8-9 dakika demlenmeye bırakıyorum. Çayım hazır. Evet arkadaşlar, bugün size 4 tane harika kış çayı tarifi verdim. Umarım beğenmişsinizdir. En çok hangisini beğendiğinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşürüz.